po. Ang kamay, laging nandito dito. Pagkatapos, ayan. Ilong. Tapos, pagka nagsabi siya ng Assalamualaikum warahmatullahi, yung mukha mo harap mo dun sa kanan na balikat mo, ha? Tignan mo yung kanan, Assalamualaikum, nakatingin ka doon. Tapos, Assalamualaikum warahmatullahi sa kaliwa naman. Tapos na yun, ha? Susunod din natin, tatlong patirapan tayo ngayon. Allahu Akbar, Allahu Akbar, syahadu la ilaha illallah, syahadu na Muhammad Rasulullah, hayala salat, hayala al-falah, kanukaman, salat, kanukaman, salat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin.